Aijja de asé Mondur Boli Bazaror mazé maijjé de héçe eriya, Boli Bazaror agor Bormar ziyán giya accíl, gáñthi accíl, gáñthir mazé asé 500 poónola bun, sówa maijjé bóle. De asé aró guragara bun 700 maijjé bóle hoiyaré, yián de asé hóbor Narinjaror mazé yó uri aiccé, Amato Mondur Daily Newsor mazé yó uri aiccé hóbor yián. Toi aijjar tarík loi aijja 2 tarík, házinna 3 bazer mazé asé Mondur Cinchongmanir Boli Bazar eriya. Boli Bazaror mazé Bormar militari de asé, ze faitha tui yián liyaré de asé, ze faitha Y12 liyaré bun maijjé de héçe, Sittumpang, Sittumpang mane ki, age dóri raikké de militarir bouji uggúa. Militari bouji uggúa de asé, ar uggúa de asé ende normal aiyaci, bekkúne sairjon moijjé bóli hoiyaré de asé, ettún ciña goijjé, ettún ciña goijjé hóbor yiánoré, Bormar militari moijjé de yiánoré Bormar militari dóri félai, dóri ar ítara bon gorí raikké de hínire, ére toi Bormar militari moille dóri raikké de hodi eriya Sittumpang hín moille ére ki Mog no more niya? Mog bore de hín de asé, honodin Moge de asé, hín ciña no gore de aglotiya asé. Toi ibár mazé de asé, 2 taríkor din házinna 3 baze, 3 bazi 13 minitor mazé bóle maijjé de. Ze faitha diyan loi asé, somotto foijjonto de asé, aiyaré maijjé goi bóle. Te ar motto yián mazé 3 bazi ar 17 minitor mazé maijjé, 3 bazi de asé, 32 minitor mazé maijjé. Bekkúne mili ar motto nisottú 5 motto foijjonto maijjé goi bóli hoór motto. 5 motto motto maijjé bóle bekkúne, aró guragara bun liyaré de 27 motto maijjé. Aró na nisottún bekkúne mili aró bóle bun giya maijjé 33 foijjonto maijjé bóli hoiyaré de asé. Moge ciña goijjé de hín de asé, Amato Mondur Daily Newsor mazé likké de asé, accín sakka Sittumpang, Sikiuta, Pintawan, Pidar, giya ókkolore hodi ókkolore de asé, dabai gorédde, héçe yó bóle, maijjé de héçe, te bouji uggúa de asé, moijjé, te ar de asé, yián ottún lekké, inara motto de asé, de nisottún lekké, moijjé de, ítara de asé, ziyólor mazé maijjé, foijjé goi de, de asé, ziyólor mazé foijjé de, ére ki, inki bodda ziyól niya, guragara ziyólor mazé bekkúnore bon gorí raikké de ére. Foijjé goi de asé, ére, uda Bormar militari moille agor ítara bon gorí raikké de militari moille, ítarar Mog bagi ki no mori táibo né? Mog bagi yó moribo. Aijja de asé, Busidongor hóbor de asé, Busidongor manúic zai faribo, fán lage endilla lager. Busidongottún ze Mog bagi ókkol asé hín, yiánor mazé leké de asé, Busidongor mazé aijja bum maijjé de héçe, Musolmanor gura fua duwa gaa mazé de asé, barut foijjé. Ar de asé héçe, giya manúic uggúa yó asé. Ére fatti diyaré dehóra. Ítarar nam tam bekkún lekké, bekkún tin zone de asé duk faiyé. Ottú thík, giya lekké de yiánor mazé de asé tin zone duk faiyé bóli hoiyaré lekké. Ar de asé ére nisottú aró ki lekér bóli hoilé, Busidongor mazé yián de asé, Rohingya zubanor mazé ki fara hoó mui hoi no farom. Toi Busidongor maincé hoiyé badi eriya, farar nam ére de asé Chengma Tong buli hoiyé, Chengma Tong hoó de yián hon fara mui hoi no farom. Y12 pelinor nam iri híyana, in jet fighter iri ókkol eriya, in de asé, 500 pound ola de asé, duwa maijjé bóle, duwa maijjé de héçe de asé, Musolmanor fua duggúa duk faiyé ar uggúa de asé 50 bosóijja morot fua uggúa, ami uta hoiyé, 50 bosóijja manúic uggúa yó duk faiyé. Te Musolmanor gór 10cán foijjonto de asé báñgi suri giyé goi. buli hoiyaré de asé, héçiyar maincé hóbor olaré hoiyé, héçe, hé farar mazé asé de maincé eriya, farar mazé maincé hoiyé toi bom mare diya bóle, zoro beca beci dedde hétolla buliyaré de asé, bom ore de asé maincé kéyal gorí no fare. Kiyólla zoror abase beci, beci bála gorí diyé bóle zor. Beci zetó bála gorí diyé, eçé ottú bom mare de maincé híinore de asé ekka kéyal gorí no fare, de dim mufiyumi kebu bóle. Toi ekka diyan di no fare de, toi yíanolla bóle bom de asé duwa foijjé goi, foriyaré de asé, bomor giya faiyaré de asé, gura fua duwa, ar de asé dhoóñr manúic uggúa duk faiyé hoódde eriya. Toi duk faiyé de híin bóle, Chenmau Town farar 12 bosóijja, tin kelasot fonná foredde Soiyod Amin, ar uggúa de 12 bosóijja Muhammod Ayaz buli hoiyé, ar uggúa de asé 50 bosóijja, 50 bosóijja asé de íba de asé, ó Amin Husen bóle, ó Amin Husen buli hoiyaré de asé, eçé hóbor mane lekké de, toi duk faiyé de híin adde, Soiyod Amin, Soiyod Amin de asé, bom foijjé de asé, Bandakor, Bandakor duwar dhakor, duwar héçe Bandakor duwar mazé bóle, addí báñgi giyé goi. Addí báñgi giyé goi. Ar uggúa de asé, ar uggúa Muhammod Ayaz hoó de híbar feçor mazé foijjé. Feçor mazé de asé, bomor barus ókkol foijjé goi. Ar uggúa Muhammod Husen dhoóñr manúic asé de híbar Dendakor sokor giya bóle, sokor fot, sokor de asé zurbon eriya. Zurbon híyanor mazé asé duk faiyé. Toi de zin maincé duk faiyé híinore de asé, eriya dhakor giyar mazé bóle, Segangor mazé foóñsa di félaiyé, foóñsa diyaré de hítararé daba ocúd gorér. Toi bom foijjé de híin de asé, bomor lainor giya, cin bóle, giya eriya, pawar eriya, pawar zoriya bomor barus ókkol Chenmau Town farar híyanor musolmanor gór doccán báñgi suri giyé goi buli hoiyaré de asé lekké, amotto de asé, eçé gór báñgi giyé goi de hítarar nam hodún lekké, eçé hodúnor ó Ayatullar gór asé, ó Nur Islamor gór asé, do Hafiza Bibir gór asé, amotto ó Zaforor gór asé, ó Shamsul Alomor gór asé, ó Soiyod Solim buli hoiyé, ar uggúa ó Solimor gór asé, ó Bodi Alomor gór ókkol asé buli, eçé de manúic doccán gór buli hoiyé, eçé de fañs só zonor maincór nam hoiyé, ar no fade budi eriya. Toi goto macor 24 tarikor mazé yó de asé, Mondur mazé bom maijjé de héçe, 500 paunala bom bóle, 500 paunala bom maijjé de héçe yó de asé, 12 bosóijja, giya 12 kelas fonná foredde manúic, hítara yó de asé duk faiyé Hindur gór bóle, doccán foijjonto báñgi giyé goi yían lekké eçé, amotto 17 tarikor din, goto macor 17 tarik din, dinor 3 baze bom maijjé de héçe yó de asé, bomor, bom giyé de, cótor, ere kiyottor hotá de lekké, kiyottor mazé de asé, bom maijjé de héçe yó de asé, farar mazé foijjé buli hoilé ki, pablik maincór ere foijjé, ar de asé, sikan kúli raikké de, hospital, temporary hospital kúli raikké de, ar de asé bazar, bazar mazé de asé, ze faida tinnane maijjé buli hoiyaré de asé, sairgane maijjé buli hoiyaré, yar mazé leká asé, egulle ciyacani, ehónor thaimor mazé bóle Arkan, kana tuñci fime, ehónor thaimor mazé hoóde, Arkanor mazé hoóde, hosúri nai de, manúic ókkolor gaa mazé de asé, Bormar military de asé bom marer, en hoiyaré de asé, yián mazé lekí de asé, yián de asé Nap Voice Group giyattún midiyattún lekí hóbor. Te Busidongor hóbor de asé, dur Busidongor mazé de asé, hodún maincé duk faiyé de ére. Foto thal gorí uiththé, foto thal gorí uthi aiccé de ére de asé, foto bekkún lari no dom. Ekkán ore screenshot mani ére, ére mui ani diyum de ére bomor giya óiye de ére, ore bekkún farar. Bom boji de 7 din bekkún de musolman, ére din bekkún musolman ehón bom marer de Mogore, ére fore de asé musolmanor gaar mazé gono gono bóle bom maijjé, gono gono bom maijjé de Arkanor Mondur mazé de asé, Bormar military raitor 10 baze, raitor 10 baze bom maijjé le siyañti, ehóno thaimor mazé de bóle marer bom, hóbor leké de thaimor mazé maijjé de, toi Y-12, Y-12 ze fighter gín liyaré, Osulai bóle hoi, Osulai hole de bout tan. Bout tan óibo, bout tan aiyóre de asé, Assamopia, Assamopia hole de asé, uggúa bade uggúa, uggúa bade gono gono horiya, gono gono de asé, bom marer buliyaré de asé, Mondur public e de asé, hoiyé bóle, toi Bormar military de asé, Mondur mazé de asé, Miu Aung Ani bóle, townor mazé gole de, townor mazé gole de óile de asé, untún Hainda farar intu óile Nga Kaka Ngar intu óibo de eriya. Ere Sidda farar intu óile Mondur townor mazé gole goi de. Hainda farar ikkattú marer de eriya raitor 10 baze, fighter dui, nezine bom lelum, giya ze fighter diyan le de asé, bom bóle sairgúa félai diyé, raitor 10 bazi giyé de har, Senai Cho buli hoiyé lekíbo. Senai Cho buli 10 bazi giyé de ha, Y-12, plane de asé, Mondur mazé asé, marer, iya de, Mondur, Hainda farar mazé marer de eriya, Miu Aung buli hoiyé, Hainda farar eriya mazé marer de eriya. Hainda farar iyan ore de asé Moge tenguri raikké to, Nga Kaka Nga sil de iyan, te hiya ma Sidda farar de Hainda farar mazé eri marer de eriya. Ére marer bom, ehóno marer bóle de, raite rait bór hodún marer, honó iyanor de asé, ze hóbor uçí no aiyé, hodún maincé duk faiyé, hodún maincé giya óiye. Moge de asé arekkán hóbor uçí aiccé de iyanor mazé de asé, Mog 17 ore moijjé, Busidongor mazé 170 zone dhaiya faiyé buli hoiyar, iyan endilla ekkán hóbor uçí aiccé de. Mogottú giya endilla ehón Rohingyalla adore giyói goto hailla. Arekkán hóboror mazé, Mogor hóboror mazé eriya de Rohingya hoiyar lekí de udda foijjí añí. Toi iyanor mazé ódde, Musolman sair zonottú beci duk faiyé en hoiyaré lekké. Toi aró Musolmanor gór ókkol, Amiya Fiya, APRC duare hoiyaré lekké no, beca beci gór ókkol báñgi suri giyói hoiyaré lekké. Oinno thaimor mazé itara Bangali kala, Bangali kala hoi hoi leké. Uiyan Bormar military ye bom maijjé de uwá, cíyanolla buliyaré Bormar military ore hosúri ekká beci zaibálla buliyaré Muslim, Muslim buli hoiyaré leké. Goto hailla añí The Nation News or mazé falla Rohingya hoiyaré lekké de faiyé ebbare. Toi itara fottí hotár mazé Bangali, Bangali hoiyaré leké de manúic, ya Muslim, Muslim hoiyaré leké. Maiyóttu fottí ekká de asé, bárar age faniri. Te itara de asé, ere Mog mosjid uggwá dónaiya. Ere de asé Busidongor mazé maijjé de asé, ere Sakaka 15 mazé maijjé de here. Ere yar mazé Mog mosjid na, ere yar mazé ki leké bóle, yar mazé nize tekka gori. Sakaka Senga Tana Jok Hong ore Uti, o, yar mazé asé, yar mazé Moge sekka maijjé de Uti tekka diya na hoi diba. Yar mazé asé target goriyaré maijjé de eri. Target goriyaré maijjé de ere, eri yar dhake dhukor farar Musolmanor gór ókkolor mazé buti tim ami eri yar dhake dhukor farar bomor barus ókkol foriyaré de asé, ere lunge leu lekki gata, ere goto hailla de namot de añí an dilam. Itara de asé, funta hotal ere oinnor hóbor loiyaré de asé, ere leké de budiya. Goto hailla añí ani di diya namot de asé, namot de bekkún asé, ere de asé. Sair zon leikké ya. Leuto mane en hoiyé sair zon ottu aró